Kwekhu mandizibulisele kwakhona kuni ma-Afrika mahle. Ndinamkele kwikhasi lethu elithi Funda Rhoqo. Isisila senkukhu sibonwa mhla ligquthayo. Yaye umlomo awubekwa siziba. Mhlambi uyazibuza into yokuba zithetha ukuthini ezi ntetho. Namhlanje ndikuphethele Izaci Namaqhalo. Rhablapha. Kwizangotshe zokunonga intetho yesiXhosa, Izaci namaqhalo awashiyelelwa. Mhlambe uzazibuza into yokuba yintoni ukunonga. Mandenze umzekelo. Xa kuphekwa umngqusho phaa ekhaya kuze kufakwe amazambane, kufakwe iminqathe, kufakwe wena tswele, kufakwe ityuwa, lo mngqusho kuthiwa uyanongwa, wenziwa mnandi. Ngoko ke Izaci namaqhalo zisetyenziswa ukunonga ulwimi lesiXhosa ukuze lutyebe lube mnandi. Nangona ke umsebenzi wezaci namaqhalo umnye, ikukuqaqambisa inkcazelo ethile, kodwa zineempawu ezahlukeneyo. Kodwa ke mandiqale ndikunike inkcazelo yezaci nemizekelo. Izaci ngamabinzana akwekwayo aqulethe intsingiselo ezifihlakeleyo. Umzekelo, ukudumba intloko. Eso isaci sithetha into yokuba ukuthabatheka okanye ukuthanda into kakhulu. Uve kuthiwa umntu udumbe intloko yibhola. Okwesibini, ukufaka isandla. Eso isaci sithetha ukuncedisa ekwenzeni izinto. Umzekelo wesithathu, ukubeleka abasicatyana. Eso isaci sithetha ukubaleka kakhulu. Umzekelo wesine, isisele senyathi. Esi isaci sithetha umntu onolwazi oluninzi nolunzulu ngezinto. Umzekelo wesihlanu, impuku nekati. Esi isaci sithetha abantu abazintshaba. Esi saci sikwathetha into enye nesiya isaci sithi inyoka nesele. Umzekelo wesithandathu, ngamathe nolwimi bavana kakhulu. Esi isaci siyafana nesiya isaci kuthiwa ngumtya nethunga. Umzekelo wokugqibela, ukubeka inqawa. Esi isaci sithetha ukusweleka okanye ukubhubha. Sithetha into enye nesiya isaci sithi ukunabela uqaqaqa. Masidlule ke siye kumaqhalo. Amaqhalo zintetho okanye zizivakalisi ezipheleleyo ezifumbethe imfundiso okanye iziyalo. Nansi imizekelo. Umlomo awubekwa siziba. Elo iqhalo lithetha ukuba umntu uthetha into athanda ukuyithetha ngomlomo wakhe. Umzekelo wesibini, ikati ilele eziko. Elo iqhalo lithetha into yokuba yindlala yodwa okanye kuyalanjwa. Umzekelo wesithathu, isandla sihlamba esinye. Eli iqhalo lithetha into yokuba kuyanceda-ncedwana. Eli qhalo likwathetha into enye nelaqhalo lithi intaka yakha ngoboya benye. Ezo ibizizaci namaqhalo uziphethele ngokuzingca ngumfundisi-ntsapho wakho omthandayo. Ukuba uzithandile isifundo sethu sanamhlanje, qinisekisa into yokuba uyazibophelela kweli khasi lethu ngokuthi ucofe, usubscribe, ulike ivideo, uze ucofe nebell, intsimbi leya, ukwenzela into yokuba xa siphinda sikhupha imiboniso enje ukwazi ukuyazi. Enkosi.